mayad nga adlaw probinsya kang Antique. Para sa mga headlines nga natipon kang PIO News Team. Benchmarking kang Antique Provincial Government sa Palawan, ginpangunahan ni SP Carmila Dimamay. Educational assistance sa mga estudyante sa Banwa kang Libertad, ginpanagtag. Provincial School Board Meeting, ginpangunahan ni Governor Cajao. Selebrasyon kang Cave Month, ginpangunahan kang Enro. LGBTQ plus province-wide orientation and profiling, ginhiwat. Grass Fire, nagluntad sa nanari-sari nga bahin kang probinsya. Kag para sa espesyal nga balita, Ibong Adarna nakitaan sa Banwa kang Kaluya. Kag mga proyekto kang gobyerno probinsyal sa San Remeo, gapakita kang matuod nga Antiqueño sa matuod nga progreso. Para sa dugang nga detalye kang balita na hanungod sa benchmarking kang Antique Provincial Government sa Palawan, may report si Edfel Barsenal. Ginbisita kang gobyerno probinsyal kang Antique ang Kapitolyo kang Palawan nga ginapangunahan ni Board Member Carmila Dimamay kaimaw ang anang mga delegasyon kang Abril 4, 2024 para maghiwat kang benchmarking activity. Ang andang pagbisita may tinutuyo nga usisa ng mga manaming nga buhat kang gobyerno probinsyal kang Palawan nga ginapangunahan ni Governor V. Dennis M. Socrates sa mga tikang parehas kang electrification program, solid waste management, environmental conservation initiatives, kagiban pa nga mga tinuyo sa probinsya kang Palawan. Ginrepresentar si Gov. Socrates kang Provincial Information Officer, Attorney Christian J. Cohamco, Engineer Rick Rodriguez sa Provincial Engineering Office kag Provincial Economics Enterprise Development Office, OIC, Richie Austria. Para sa Antique News Update, Edfeljan Barsinal, PIO Antique, UA Intern. Educational assistance sa mga estudyante sa Banwa kang Libertad, ginpanagtag. Para sa dugang nga detalye kang balita, may report si Estel Escora. Ang gobyerno kang Antique nga ginapangunahan ni Governor Rodora J. Cajao, desidido nga solusyonan ang problema kang kaimol sa probinsya, pamaagi kang Comprehensive Educational Financial Assistance Program. Sa pakig-imaw kang opisina kang PYDO, ang gobyerno gatugro importansya kag suporta kang edukasyon nga pagabatunon kang libertad. Ang diya nga programa sa rakatestamento kang dedikasyon ni Governor Cajao kaimaw ang anang grupo sa pag-improbar kang pangabuhi kag matugruan mayad nga buwas damlag ang mga makabaton kang bulig halin sa gobyerno. Para sa Antique News Update, Estel Escora, PIO Antique, UA Intern. Provincial School Board Meeting ginpangunahan ni Governor Cajao. Para sa dugang nga report, may balita si Reza Mosquete. Governor Rodora J. Cajao ginpangunahan ang Provincial School Board Meeting o kon PSP kadyang adlaw Pitsa 15, 2024. Sa meeting, ginpasalamatan ni Governor Cajao ang Provincial School Board para sa malinong kang madinalagan nga paghiwat kang Antique Provincial Athletic Association Meet o kon APAAM nga ginhiwat kang Abril 2, Tebteb 5, 2024. Dugang kadya gindiskusyonan sa nasambit nga meeting ang maging preparasyon kang probinsya sa nagahinarapit nga Western Visayas Regional Athletic Association Meet o kon WIVRAA. Para sa Antique News Update, Rasa Jane Mosquete, PIO Antique, UA Intern. Selebrasyon kang Cave Month, ginpangunahan kang Enro. Para sa dugang nga detalye kang balita, may report si Daven Aragon. Antique nagaselebrar kang Cave Month kadyang Abril. Ang probinsya kang Antique nagaselebrar kang Cave Month sa bulan kang Abril. Ang diyang selebrasyon nagatugro kang importansya sa mga kuweba rigya sa probinsya kang Antique kag madugangan ang pag-intindi sa importansya kang kuweba para sa balanse nga ecosystem kag mapadayon kag mapapakid ang kampanya sa pagpreserbar kag pagprotektar kang mga kuweba. Ang diyang nga selebrasyon may darwa ka aktibidades lakip ang photo exhibit sa New Capitol Lobby nga nag-umpisa kahapon nga adlaw Abril 15 kag ecological tours sa Northwest Panay Peninsula Natural Park o kung NPPNP sa Abril 30. Suno kay Governor Cajao atin halungan ang mga kuweba bangad dyan nagasterbe nga ginaulian kang mga nanari-sari nga mga sapat. Suno uman sa Provincial Environment and Natural Resources Officer Vivian Marfil, ang diyang selebrasyon ginahiwa sa Antique kag nagaisarhan lamang sa bilog nga
Pilipinas. Ang diyang selebrasyon angat sa Provincial Ordinance No. 2021-256 base sa Natural Cave Resources Management and Protection Act, Republic Act No. 9072 kag Local Legislation, Provincial Ordinance 2020-219. Para sa Antique News Update, David Aragon, PIO Antique. LGBTQ plus province-wide orientation and profiling giniwat. Para sa dugang nga detalye kang balita, dya ang akin nga report. Provincial LGBTQIA Desk naghiwat kang province-wide municipal orientation kag profiling. Kang nagligad nga Abril 12, nag-inisyar ang Provincial LGBTQIA++ kang orientation sa bilog nga probinsya kung sa diin andang ginunang banwa kang Tobias Fournier. Andiyan nga lihok nagaagam nga mag-organisa kang mga nalain-lain nga LGBTQIA nga mga organisasyon sa kada banwa rudya sa probinsya kag makahimo kang member database para mangin basehan kang mga aktibidades kag programa nga ginalantaw nga pagahiwaton sa probinsya. Ginpangunahan kang focal persons kang Provincial LGBTQIA Desk nga sanda ni RG Velardo kag Maki Torrechilla ang nasambit nga inisyatibo nga gintambungan kang presidente kang kahilwayan sa Tobias Fournier nga si Jasper Jason Ceballos kag ni Edmond Alcalen ang LGU representative kang organisasyon. Ang Provincial LGBTQIA Desk gintukod paagi sa Executive Order No. 25 Series of 2024 kag isara ka inisyatibo ni Governor Dodod Cadjao. Para sa Antique News Updates, ako si Rica Belmonte, PIO Antique. Grass fire nagluntad sa nanari-sari nga bahin kang probinsya. Para sa dugang nga detalye kang report, may balita si Manilyn Valentin. Grassfire nagluntad sa nasari-sari nga bahin sa probinsya kang Antique tungod sa sobra kainit nga gina-eksperyensyahan kang probinsya. Bangod kadya, magahiwat ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kang Antique kang sangkapag tiriripon sa kadya nga simana agud tun-an ang posibilidad nga ideklara ang Antique bilang state of calamity. Matandaan nga may mga nagluntad nga sunog sa kabanwahanan kang Valderrama, San Remeo kag Aninii kang nagligad nga adlaw. Dya may bahol nga epekto sa mga pumuluyo sa andang agrikultura kag istruktura. Ang mga lokal nga ahensya kang mga kalamidad magahihiwat ka mga tikang agud malikawan ang pagrapta kang sunog kag protektahan ang mga residente kag pagtao kang kinahanglanon nga bulig sa mga apektado. Para sa Antique News Update, Manilyn Valentin, PIO Antique, UE Intern. Para sa aton espesyal nga balita, ibong adara na nakitaan sa banwa kang Kaluya. Para sa dugang nga report, may balita si Jezabel Pasete. Spotted sa Banwa Casimirara Island, Kaluya, Antique, ang maanyag kag kisalang magpakita nga pispis nga ginatawag nga ibong adarna. Sa FB post ni Noynoy Flor, makita nga kaaya-aya kag manami sa mata ang nakitaan nga ibong adarna kusa diin sa pagpati kang iban sa istorya lang dya manami kag masami mabatian pero kadya for real kag rudya na gid sa probinsya. Ang ibong adarna isa ka kilala nga pispis sa Filipino epic poem nga nagatsimpo kang Spanish era. Isa dya ka manami nga parte sa malawid nga classic istorya nga nagatitle nga Korido at Buhay na pinagdaanan ng tatlong prinsipeng magkakapatid na anak ni Haring Fernando at ni Reyna Valeriana sa Kariang Berbanya. Para sa Antique News Update, Jezabel Pasetti, PIO Antique, UA Intern. Mga proyekto kang gobyerno probinsyal ginpatuman sa Barangay Lapak, San Remeo. Para sa dugang nga balita, may report si Sunshine Sabanal. Nag-implementar si Governor Cadjao ka mga proyekto paagi sa gobyerno probinsyal sa Barangay Lapak, San Remigio. Pareho kang pagdunar kang rescue vehicle kag generator set. Naman ginpaubra ang farm to market road kag drainage canals. Suno saan ang kapitan nga si Crisanto Atok Halares, gapasalamat gid sanda kay Governor Cadjao saan ang ginpang-implementar nga mga infrastruktura, labi na gid ang pagpatindag ang evacuation center sa eskwelahan kang Lapak Elementary School. Dugang pa ni Halares, bahol dyan nga bulig sa mga kabataan na dyan sanda nagasirong tungod sa tiyempo. Kag dyan man sanda nagatuon, kag kun kaisa, kag nagakasipal kang mga sports. Diyan nagapamatuod nga gatugro gid ang gobernadora kay importansya sa mga kabataan rudya sa probinsya. Para sa Antique News Update, Sunshine Zabanal, PIO Antique, UA Intern. Adto kita sa tinaga kinaraya kag trivia antikenyo nga igadulong ni Manuela Samulde.
Mayad nga adlaw mga kasimanwa, ang aton tinaga kinaraya amo ang bayong. Sangka tradisyonal nga saragupan kang tubig nga nahimo sa kawayan nga ginhuksan kang buko. Kalabanan nagalabot sa 80 pulgadas ang anang kalabugan. Amo ang saraguban kang tubig nga ginalublob sa bubon o kunawang kang mga tumandok nga antikenyo kauna nga tiyempo. Halimbawa, magsag-ab kang tubig gamit ang bayong. Para sa trivia, antikenyo. Manan nyo bala nga ang bulan kang Abril ginaselebrar ang Cave Month? Diya angat sa Provincial Ordinance Number 2021-256 base sa National Cave Resources Management and Protection Act, Republic Act Number 9072. Sunod sa Provincial Environment and Natural Resources Officer Vivian Marfil, diyan nagaisarahanan nga selebrasyon sa bilog nga Pilipinas nga ginahiwat lamang sa probinsya kang Antique. Diya si Manuela P. Samulde, kag kita ay liwat kita sa masunod nga edisyon kang Trivia Antikenyo kag Tinaga Kinaraya. Kag amo to ang mga balita nga natipon kang bilog nga puwersa kang PIO News Team. Ako si Rica Belmonte, PIO Antique.